Дусэжь? Абдей укъэува? Къысщӏэдусэра? Сыпщышынэкъым, сыпщышынэ. Сыт сэ сыщӏэдусэжь? Сэ сыдусэ дахэщ, уэ улусэжь. Лусэжь Сэ сылусэ фощ къыбгурыӏуа? Уэ угъурсызу дунейм утетщ. Уэ пщӏэрэ ауэдизкӏэ? Жесӏэнущ зэ уи жьэ бгъэбэяуэм. А уи унэм къыпыж псыр а си блыным къызыхиупцӏыпщӏауэ, бжьыхьэ кӏапэм къыпыж ауэдизкӏэ угъурсызщи, сэ си унэр зытету зэрыщытым щхьэ уэ укъысхузэгуэп. Сыт мыгъуэ уи унэр зытетми, хуэдиз хъуращ си унэр инышхуэ. Э, сэ сыпхузэгуэпу, уэ укъысхузэгуэмыпу хэт жызыӏа? А фи унэм къыщӏэж псым сэ си фундаментыр елъэсэхыр. Уи фундаментым илъэсэхыр щхьэ границэ жыхуаӏэр мис абдей къытомыщӏыхьа, абдей къытепщӏыхьа сэ си границэм уи унэр Псалъэнкӏэ солэхь, воспитание лъэпкъ уимыӏэ тӏэ сэ. Зыгуэударэт уи фундаментыр, зыгуэударэт уи гури абы и гъусэу. Сэ уэ сэ уэзгъэлъагъун дунейщӏэ. Мыдэ участковэм сыкъеджэн сэ Алыхьым жиӏэ. Хьэ, уэ стуухьэ уэ. Ауэдэ цӏыхум жраӏэрэ? Хьэ жыхуаӏэр уэ хьэ вакъэжьышх жыхуаӏэр уэ уэдэ. Сэ сыхьэм уэ ужэм, жэмыжь. Сэ сытей сыщӏэжэм, сэ сыжэм уэ ухывщ абы щыгъуэ. Ара жыхуэпӏэр? Хывыжь. Гу, гуужь. Бжьакъуэхэр хэптӏау. Бжьакъуэ бэлыхь уэра зезмыгъакӏуэу стетым сыпхуэдэу зрихьу, зрихьу. Мэл, мэ, жэмыӏэу цӏыхум, цӏыхум Ара жэмыӏэу къэбгъэнаре, иджыри зыгуэр къэбгъэна Эй, мэл эй, уэра эй, эй, бэлыхь, сыт мэл къэхъуар? Хьэ, сыт, зэ, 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 сыт къэхъуар? къэбгъэна Щэху, жымыӏэу. эй, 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 щэхуӏэу, Уэри щэху, сыт сыт зыхуей къэхъуар? укъызыкӏа дэнэ уэри? Уэ фызэрыгъэкӏийрэ Хэт фейту? уэ уэ мыбыкӏэ укъыщӏехар? Сэ мобдей зыгуэрхьэр сщӏыжу стетурат. Фи зэрыгъэкӏий макъым дытригъэткъым. Къэхъуар сыкъэлынщ фэ абы дызэрыгъэкӏий макъым. Эй, фызэрымыгъэкӏий, алейуи а къевбжэкӏ къомми зыри хуейкъым, хьей. Мэлти, щынэти, танэти, хывти. Сыт а къомыр щӏыжыфӏэр? Фызэфӏэмынэ, хьей, зэблагъэхэр зэфӏэнэжкъым. Зыр хывщ, зыр жэмщ, сыт-тӏэ, фызэблагъэӏэ-тӏэ? Жысӏэр зэхэпхрэ уэ? Зыр хывщ, зыр жэмщ, фызэблагъэӏэ ахэр. Ахэр зэфӏэнэжкъым. Еуэ, еуэ.